Tungumál tvítyngdra eru gjarnan skilgreind með T1 og T2. Oftast nær T1 það tungumál sem foreldrar tala reiprennandi heima fyrir, en ílag T2 er mjög misjafnt þar til barnið hefur eiginlega skólagöngu. Umfjöllunin í þessu verkefni afmarkast við þann hóp barna sem báðir foreldrar tala sama tungumál. Tungumáli sem foreldrar tala er jafnframt minnihluttamál í samfélaginu. Hér eftir verður T1 notað yfir fyrsta mál barnsins, það tungumál sem talað er á heimili barnsins, og T2 notað yfir annað mál barnsins eða það mál sem barnið tileinkar sér einna helst í skólanum. Í mörgum tilfellum er ekki eins einfalt að skilgreina tungumál á þennan hátt, til dæmis þar sem börn tileinkar sér fleiri en 2 tungumál og eru þá fjöltýnd. Þegar rætt tvítyngji þarf að huga vel að skilgreiningunni að baki hugtaksins. Þar sem fræðimönnum ber ekki alltaf saman skilgreininguna á tvítyngji. Það er ekki þar með sagt að ein skilgreining sé réttar en önnur eða yfir höfuð röng, heldur getur tvítyngji komið fram á marga vegu. Það fer eftir hverju fjölskyldu og getur verið mjög mismunandi hvernig tungumálin birtast í umhverju tvítyngdra barna. Grossen skilgreinir tvítyngja á þann hátt að það eigi við alla þá sem notast við 2 tungumál að einhverju leyti í sínu daglega lífi. Elín Þöll bendir á að með því að nota þessa skilgreiningu tvítyngji sem mjög fjölbreyttur hópur sem falli undir hugtakið, allt frá því að einstaklingar séu jafn vígir á báðum tungumálum og yfir í það að fólk eigi mun auðveldara með að tjá sig á öðru tungumálinu. Þrátt fyrir að sumar skilgreiningar taki til afmarkara hópa má segja að almennt sé samþykkt að málfærni tvítyngdra sé mjög fjölbreytt. Þannig er afar misjafnt hversu mikla málkunnáttu hver einstaklingur hefur á hvoru tungumáli fyrir sig og mikilvægt að taka tillit til þess þegar málkunnátta tvítyngdra er skoðuð. Niðurstöður rannsókna á málfærni tvítyngdra barna á Íslandi benda til þess að íslensku kunnátta tvítyngdra barna hér á landi sé mun slakari í samanburði við eintýnda jafnaldra og framfarir tvítyngdra barna hægari. Samkvæmt tölum frá Hagstofu Íslands fjölgar tvítyngdum börnum á íslenskum leikskólum og niðurstöður þessara rannsókna eru vissulega áhyggjuefni fyrir framtíð tvítyngdra barna á Íslandi þar sem tiltekin færni í notkun tungumálsins er undirstaða þess að verða virkur þátttakandi í samfélagi. Á sama tíma og tvítyngdum börnum fer fjölgandi í leikskóla landsins hefja hlutfallslega færri innflytjendur framhaldsskólagöngu á Íslandi í samanburði við innfædda jafnaldra. Það er mikilvægt að skoða málþroska tvítyngdra barna meðal annars til að kortleggja styrkleika og veikleika þeirra og athuga þannig hvort þau þurfi á frekari aðstoð bæði við nám og dagleg störf. Við mat á málþroska barna er algengt að notast sé við stöðlupróf. Málsýni eru einnig mikilvæg þegar kemur að mati á málþroska og þau eru oft notuð ásamt stöðluðum prófum. Málsýni hafa það fram með stöðlupróf að þau má taka oft og með stuttu millibili, sem gefur talmeinafræðingum færi á að byggja upp einstaklingsmiðaða meðferð fyrir skjólstæðinga sína. Auk þess eru málsýni tekin í náttúrulegum aðstæðum og hafa þar með sterkari skírskotun í raunveruleikann. Hér eru spurningarnar sem leitast var að svara með rannsókninni. Annars vegar, hvernig er íslensku kunnátta 5 ára tvítyngdra barna í samanburði við eintýnda jafnaldra og hins vegar hvort að málsýni meti sömu undirliggjandi málþætti og stöðlupróf gera hjá tvítyngdum börnum hvað varðar annars vegar máltjáningu og hins vegar málskilning. Ávinningur rannsóknarinnar er bæði fræðilegur þar sem aukin þekking á tvítyngji verður til og hagnýtur þar sem talmeinafræðingar geta nýtt niðurstöður í markvissara mat á málþroska tvítyngdra barna. Niðurstöður rannsóknar geta þar að auki nýst við nauðsynlega stefnumótun þegar kemur að málörvun tvítyngdra barna. 2 stöðlupróf voru lögð fyrir þáttakendur, annars vegar var málþroskaprófi MELB lagt fyrir börnin til að skoða frammistöðu tvítyngdra barna í ljósi niðurstöðuna hjá eintýndum íslenskum jafnöldrum. Hins vegar var orðaforðaprófi PVT4 lagt fyrir til að skoða orðskilning nánar. Þar að auki var málsýna sjálfsbrotni tali þáttakenda tekið upp og mæli einingarnar meðalengdsegða, heildarfjöldi orða, fjöldi mismunandi orða og hlutfall málfræðivillna skoðaðir í samanburði við eintýnda jafnaldra. Auk þess voru svör foreldra á spurningalistum skoðuð til að varpa ljósi á þann tíma sem börnin eyða í íslensku málumhverfi. Spurningalistin var aðgengilegur á íslensku, ensku og pólsku fyrir foreldra. Rannsóknin er samanburðarrannsókn, gögn úr meistaraprófsrit
ritgerð Brynju Björgvinsdóttur, þar sem málþroski 31 týndra barna á sama aldri var skoðaður, voru notuð til samanburðar við niðurstöður þáttakenda þessar rannsóknar. Líkt og í þessari rannsókn lagði Brynja fyrir málþroskapróf MELB og tók málsinni hjá eintýndum íslenskum börnum. Þátttakendur rannsóknar voru 25 tvítýnd börn á aldrinu 5-6 ára. Pólska var algengasta fyrra tungumálið en önnur tungumál barnanna voru albanska, afrikanska, slóvakíska, arabíska, enska, flæmska, litáíska og spænska. Allir þátttakendur voru prófaðir einslega í hljóðlátu herbyggi í leikskólanum þeirra. Byrjað var á að leggja fyrir málþroskaprófi MELB því næst fekk barnið að leika sér á meðan sjálfsbrotið tal barnsins var tekið upp. Þegar barnið hefði leikið og spjallaði það bil 15-20 mínútur lagði ég orðaforðaprófi PPFT-4 fyrir barnið. Hver prófun tók á bilinu 45-60 mínútur. Niðurstöður prófa á mæleininga málsina voru færðar inn í forriti SPSS þar sem fylgni var reiknuð til að skoða tengsl, staðlara prófa og mæleininga málsinum. Auk þess voru T-próf notuð til að skoða hvort marktækur munur reyndist á milli þessara tveggja hópa á málþroskaprófinu MELB og mæleiningum málsinum. Hér í töflunni má sjá annars vegar meðaltöl og staðalfrávik eintýndra barna og hins vegar meðaltöl og staðalfrávik tvítýndra barna á málþroskaprófinu MELB. Fyrst hver prófþáttur tekin fyrir og svo hérna neðst kemur heildarstigafjöldi á prófinu. Meðaltal tvítýndra barna fyrir heildarstig á MELB 3 staðalfrávikum frá meðaltali eintýndra jafnaldra. Fyrir staka prófþætti var meðaltal tvítýndra barna mest 4 staðalfrávikum frá eintýndum jafnöldrum. Það var fyrir prófþáttin setningar sem reynir meðal annars á skilning. Minnsti munurinn á milli hópana var á prófþáttunum hljóðkerfisvitund og endurtekning orðlesa, en þar var meðaltal tvítýndra barna alltaf 1 staðalfráviki frá meðaltali eintýndra jafnaldra. Marktækur munur reyndist á milli eintýndra og tvítýndra barna á öllum prófþáttum MELB nema þættinum endurtekning orðlesa, sem viðbóta þáttur í prófinu. Frammistaða tvítýndra barna á prófinu var marktækt slakari en frammistaða eintýndra jafnaldra. Í þessari töflu má svo sjá niðurstöður úr töflum 6-10 í rannsókninni teknar saman. Eintýnd börn voru með marktækt lengri meðalendssegða, heildarfjölda orða og fjölda mismunandi orða. Þrátt fyrir að marktækur munur sé á milli hópana, þá meðaltal tvítýndra barna á þessum 3 mæleiningum málsina minna en 1 staðalfráviki frá meðaltali eintýndra jafnaldra. Þá svara tvítýnd börn marktækt sjaldnar með já-nei svari. Tvítýnd börn gera einnig marktækt fleiri málfræðivillur í samanburði við eintýnd börn og mesti munurinn á mæleiningum málsina á milli hópana var fyrir hlutfall málfræðivillna, en meðaltal fyrir hlutfall málfræðivillna hjá tvítýndu börnum var 1-2 staðalfrávikum frá meðaltali eintýndra jafnaldra. PPFT-4 var ekki lagt fyrir eintýndu börnin í rannsókninni Brynju og því voru niðurstöður tvítýndra barna bornar saman við niðurstöður eintýndra jafnaldra og rannsókn Hrafnhildar Ragnarsdóttur. Í þessari töflu má sjá niðurstöður tvítýndra barna á prófinu ásamt niðurstöðum fyrir eintýnda jafnaldra úr rannsókn Hrafnhildar. Meðaltal frammistöðu tvítýndra barna meira en 4 staðalfrávikum frá meðaltali eintýndra jafnaldra. Einnig var mikill munur á hæsta og lægsta gildi. Hjá eintýndu börnum var hæsta gildi 132 og lægsta gildi 51, en hjá tvítýndu börnum var hæsta gildi 100 og lægsta gildi 16. En þess má geta að það var aðeins 1 tvítýnt barn með 100 stig og næsta á eftir með ekki nema 58 stig. Fylgni var reiknuð fyrir stigatölu allra prófþátta MELB ásamt heildarstigatölu prófsins, stigatölu PPFT og allar mæleiningar úr málsinu. Helmingur fylgnistöða náðu tölfræðilegri marktækt. Mæleiningar málsina hafa lága fylgni við MELB og PPFT að 2 mæleiningum undanskildum, hlutfall málfræðivillna og já-nei svör. Þær mæleiningar jafnframt einu mæleiningarnar sem hafa tölfræðilega marktækt við stöðluðu prófin. Allir þátttakendur í íslenskum leikskóla. Samkvæmt svörum foreldra á spurningalista dvelja börnin að jafnaði 7,8 klukkustundir á leikskólanum á hverjum degi. Aðeins 1 barn dvelur skemur en 7 klukkustundir og í 6 klukkustundir á dag.
Þátttakendur heyra íslensku í að meðaltali 46 klukkustundir á viku miðað við 7 daga vikunar. Sá sem heyrir íslensku í fæstar stundir á viku heyrir íslensku í 35 klukkustundir en sá sem heyrir íslensku í flestar heyrir íslensku í 79 klukkustundir. Breytileikin því mikill en algengasti tíminn var 40 klukkustundir. Öll börnin byrjuðu leikskóla eða dagvistun eða fyrir 2 ára aldur, fyrir utan 2 börn sem byrjuðu 3 ára. Það gefur til kynna að flest börnin hafi verið í íslensku málumhverfi stóran hluta dagsins 5 daga vikunar frá 2 ára aldri. Spurt var snjalltækjanotkun þáttakanda til að fá upplýsingar þau tungumál sem barni hlustar á í snjalltækinu. 1 barn hafði ekki aðgang að snjalltæki, 15 höfðu aðgang að snjalltæki sjaldar en daglega eða í minni en klukkustund á dag. Aðrir þáttakendur höfðu aðgang að snjalltækinu í 1 til 4 klukkustundir á dag. Það var mjög misjafnt hvað tungumál börnin hlusta á í snjalltækinu, allt frá því að hlusta eingöngu á fyrra tungumál sitt yfir í það að heyra 4 önnur tungumál í snjalltækinu. 8 börn hlusta á íslensku í snjalltækinu en ekkert þeirra heyrir eingöngu íslensku í tækinu. Helstu niðurstöður voru þær að íslensku kunnátta 5 ára tvítyndra barna mun slakari en kunnátta eintyndra jafnaldra. Munur á milli hópana bæði þegar niðurstöðustaðlar og prófa eru skoðar en einnig á málsinum. Munurinn þó mun meira afgerandi á stöðlum prófum. Þær benda jafnframt til þess að tvítynd börn eigi bæði erfiðleikum með að skilja íslenskt mál en einnig að tjá sig á íslensku. Tvítyndu börnin sína færni sem alltaf 4 staðalfrávikum frá meðaltali eintyndra jafnaldra. Niðurstöður rannsóknarinnar benda einnig til þess að málsýna sjálfsbrotnu tali geti bætt upplýsingum við niðurstöðu staðlara matstækja hjá tvítyndu börnum. Málsýni gefa nánari upplýsingar málfræðivillur og ranga orðaröð í setningum hjá tvítyndum börnum. Út frá þessum niðurstöðum má álykta að tvítynd börn á leikskólaaldri tjái sig með tiltölulega löngum segðum, mörgum orðum og noti mismunandi orð í tali sínu. Það getur reynst villandi fyrir starfsfólk leikskóla að börnin tjái sig í heilum setningum og noti algeng orð og hugtök. Það gefur ranga mynd af málþroska barna sem sést þegar tal þeirra skoða nánar. Þá mikið bæði málfræðivillur og ranga orðaröð. Þau ná ekki að tileinka sér orðaforða og málfræði atriði tungumálsins á sama hátt og eintyndri jafnaldrar. Og þau vantar dýpri þekkingu á málinu eins og að skilja flóknari setningar. Út frá niðurstöðum þessara rannsókna má draga það ályktun að 5 ára tvítynd börn á Íslandi fái ekki nægilega málörfun í leikskólanum til þess að tileinka sér íslensku eins og eintyndir jafnaldrar. Því má áætla að flest tvítynd börn á leikskólaaldri þurfi á markvissari málörfun að halda. Meðan við niðurstöður matstækja þarf málörfun tvítyndra barna að snúa bæði að máltjáningu barnanna og málskilningi. Huga þarf vel að íslenskri málfræði og finna þar leiðir til þess að tvítynd börn tileinki sér málfræðatri tungumálsins. Tvítynd börn á Íslandi þurfa meiri og öflugri málörfun heldur en þau að fá í dag. Auk þess gefa niðurstöður til kynna að hægt sé að nota málsýni af sjálfsbrotnu tali tvítyndra barna til að varpa enn frekara ljósi á málfræðivillur í tali þeirra. Börnin í rannsókninni eru á elsta ári í leikskóla og hófu grunnskólagöngu núna í haust. Það vissulega áhyggjuefni að þau fari með jafn slaka íslensku kunnáttu og raun ber vitni upp í grunnskóla. Það því alveg ljóst að grípa þarf inn í og veita tvítyndu börnum markvissa málörfun strax við upphaf leikskólagöngu. Takk fyrir mig.